Nyob zoo tag nrho tsoom phooj ywg sawv daws, yog ntawm no kuv coj nej los saib txog ib tsob tsawb, tsob no peb hu tias pob tsawb ntsia ntuj, yog tsob tsawb khuv nyob ntawm hav zoov, zoo tshuaj kawg nkaus, nws tsis tshua muaj ntau, muaj nyob rau qee thaj tsam hav kwj ha, dej tob tob, hav zoov loj xwb yom. Tsob tsawb ntawm no yog ib tsob tsawb uas zoo rau cov neeg mob huam sawv hlab raum, ib ce nruj nruj tso tsis tau zis, tso zis daj daj, mob mob plab heev tso tsis laib zis. Yog li ntawd nej tau muab tsob tsawb ntawm no coj los siv zoo tshaj plaws li. Qhov ntawm no ces yog kuv muab coj los khaws cia tej thaum tsam kov nim cas pes nws ho muaj tej li ntawd ces nws tau haus no yom. Ces nej muab ua qhuav qhuav ua mos mos lis rau hnab qhov cia li no, ces sij hawm tau haus thiab tau haus. Sij hawm koj haus ntawd no ces koj muab ib nyuag diav tej coj los tsau rau hauv ib lub khob dej, haus, koj haus li ob npag xwb ces zoo hlo no, cov neeg mob huam sawv hlab raum yom. Zoo heev, cov tshuaj ntsuab no yog peb kawm los kim kawg nkaus li thiab na.